En inglés hay 5 vocales escritas, pero 12 sonidos de vocales. Ellas están agrupadas en 4 grupos de 3. Cada grupo se hace, depende de cuál parte de la lengua se levante. Esta es una lengua. Esto se hace en la parte de adelante, la parte que sigue, la que sigue y la que sigue. Pero no, el cerebro no le puede ordenar a la lengua qué parte levantar. Pero el cerebro sí puede ordenar hacer unas cosas, 4 cosas que podemos controlar, 4 factores. Y esos factores son los que hacen, es el criterio para que esos se agrupen de esta manera, para que estos 3 sonidos vivan aquí o aquí o aquí o aquí. Y eso es lo que vamos a trabajar hoy, los criterios. Y voy a dar 3 palabras de ejemplo de cada sonido. Pero lo primero que vamos a hacer hoy es solo articular los sonidos y hacer la conexión entre el sonido con un símbolo que es muy diferente, que va entre estas 2 rayas. Es un símbolo que es del alfabeto internacional fonético. O sea, solo esto simboliza el sonido que estoy articulando. ¿Por qué no vemos palabras escritas todavía? Porque hay muchas maneras de escribir la palabra, como pueden ver aquí. Hay muchas maneras de escribir el sonido, mucho. Entonces, ahorita nuestro enfoque es solo articularlo. Vamos a hacer las primeras. Este símbolo de 2 punticos significa que el sonido es continuo. Todas las de este edificio, todo el sonido es continuo. Tenemos las comisuras de los labios se van hacia los lados, se va formándose como un rectángulo en la boca. Los músculos son tensionados. ¿Listo? Entonces sería 1, comisuras hacia los lados, formando un rectángulo. 2, músculos tensionados. 3, sonido continuo. Y hay un cuarto factor que es el que determina en qué posición va. Cuánto cae la mandíbula, cuánto se abre la mandíbula. Esta se abre poco, esta más y esta más. ¿Listo? Entonces vamos a hacer así. Mi, bi, bin, peace, happy. Ahora abrimos la mandíbula un poco más para seguir a la siguiente. Dice, perdón. Continuo, como en egg, head, many. Esta A está haciendo E. Many. Se abre más la quijada, cae más. Como en ant, como en at, apple, back. Seguimos con el siguiente grupo. El siguiente grupo son las mismas del primer grupo, pero ahora el factor cambia. Ahora, los músculos se relajan, las comisuras todavía quedan hacia los lados, por eso lo ponemos como un oval, hacia los lados, y ahora es un golpe seco, no continuo como el anterior, sino seco. Y también la quijada va bajando un poquito más y más. Entonces dice así. Está. E. Como en ink. Him.
build. La siguiente es la quijada más abajo y tiene un nombre que se llama schwa, porque con esta es que se marca las tildes, el acento, el estrés en las palabras de inglés. En inglés no hay tilde en la rayita, pero hay este sonido que nos ayuda a marcar, pero es otra explicación. Entonces es como en mixer, mixer, la parte final, como en la parte final, como en admiral, admiral, como en about, la parte primera, about. Ahora abrimos la mandíbula más. A, como en up, como en love, como en blood. Ahora comparemos las dos. Hagamos los sonidos juntos y luego las tres palabras de cada uno. Bueno, y decimos esta. I, me, beef, bean. Ink, him, build. Ahora, alternando. I, I, Ahora estas dos, alternémoslas. Egg, mixer. Head, the. Many, admiral. Ahora, estas dos. Ant, up, at, love, apple, blood. Ahora la siguiente. En la siguiente, los labios tienen, la boca tiene otra posición y los labios juegan un papel importante en este bloque. Entonces los labios van a salir pretuberados y van a ser como ovales. No, las comisuras no vayan hacia los lados, sino vamos a estar como un oval. ¿Listo? Para esta primera es un golpe seco. Y vamos a ver los dientes. Y se va a decir así. Como en book. Como en cut. La L es silenciosa. Cut. Como en bull. Como en put. Ahora, en la siguiente vamos a hacer la continua. Y aquí entra un factor importante, la lengua, como hacemos la R. Cuando vean en el video la R sale las dos posiciones, o curvar bien la punta de la lengua y tensionarla, o hacerla como una cuchara. Pero en ambas vamos a tocar la parte interna de los dientes de atrás, superiores, y vamos a tensionar la lengua bien para que salga el sonido. Y sería algo así. Continua. La palabra ejemplo es bird, service,
word, journey, nurse, learn. Ahora esta continua. Se abre más la boca, la quijada baja más. Y también le vamos a poner el efecto de la lengua. Y se dice así. Ah, ah, ah. La palabra ejemplo. Arm, pass, half. Aquí no curvamos tanto la lengua, queda más bien plana. Half, laugh. Ahora, para la última, aquí los labios se vuelven más redondos. Perdón, la boca más redonda y los labios protuberados también. Aquí vamos a hacerla en un es continuo el sonido, continuo. Entonces decimos como si tuviéramos un pitillo. Los dientes no se ven. Como en moon, coupon, true, do, shoe. Ahora la siguiente. Esta vamos a hacerla sin los puntos. Sin los puntos es un golpe seco y también es redondo. Entonces sería O. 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 Como en cot. Como en... Tengo solo ejemplo cot aquí. Cot. Cot. Cuna. Cuando ya le agregamos los dos puntos ya es un sonido continuo. Entonces vamos a hacer, y la lengua juega un papel importante también. Dice, se enrosca. O, como en born, John, ball, walk, more, caught, ought. Bueno, ahora la última. Esta es grande, duele y es en el inglés americano. Hot, hot. Es como entre una y una O. Hot, hot. Bueno, ahora vamos a comparar estas dos. Este es un golpe seco y los dientes se ven. Y se dice así. Oh, oh, oh. Este es un sonido continuo y se cierra más. Dice continua. Ahora, ejemplos están, como esta es pull, y con esta pull, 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 alar y piscina. Ahora hagamos el contraste entre el golpe seco y el continuo. El golpe seco es O, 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 como en cot, cot, cot. Continua. O, como en caught, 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 caught. Caught es cuna, caught, te atrapé.